Tarikh 29 August 2021 Thal kedekma Jini Takuk Bolaram Molsom Jini regional ni koksa regional member Ono hami saya nuginai Sung belai kamjak Kuila no ani परिचय renam sungo ang koksa Jini Atrobola BC ni ngenai Block Committee o Vice President ang tongmani ani ponke Block Committee o Vice President ang beri bodol songni kaisa committee o ang dulak ang mane komojak apru block meeting khaipun chimino Jini Takuk Bolaram Molsomno subalaina ni bagai borok chaplaijak ang belai ang bono chajak mani khobor tini bo ang borok bai tini manjak phaimang kabaro Jini Takuk Bolaram ni Jini regional party member ni nogo tahu supaya tini belai tini beri bodol song active ang nai mani belai ken active belai ken coba tini bobagrani ideology bobagrani hamjakmu u thansani marino tei thansa mani bisingdai borok job tor phaimal majak malia phale dara oro gan gre tongnai majak phaimangkha tini wate u thik tinta time relai mani tinta skang drogono wate wamang kaisimo thago ge borok joto phaimal lai malia haba borok jogajog nalaijak phunbai asuk bai phano thanglai soksidi nai oro chukchuk yapan borok bo u thansan marino tei borok active mani lai mani bisingdai janjar para ni janjar wat ni mairung je chukmani puisa bo je chukmani borok khanglai tongo rang kisa mairung kisa khanglai ya heke tabo Jini Takuk Bolaram Molsomno tabo oro bin khungo paisa paijak chukamotha ni ngainai thansan marino tei jong haike phalai majak lai mangkha oro tini ge kaisa kok kisa sengnai Jini rugino bomte bani result bomte toma rugi manjakha bomte busuk jara ge Takuk Bolaram nung rugi mani bata mani ni puila rugi tam rugi manjakha bai bomte busuk jara go kha busuk hamadi ge phai na bisa serious dige de phai bomte ni rugi khobor kha full chikitsa nya khobor hamna hika kau motani asilbat tini mothani asilbat ke kaisa treatment khaiman to treatment abongkha blood test rok rohmani abo Guwahati o result jate phaina to mani result phaya kho result phaila ke doctor direct phaina longo result phaya khona o result phake si rang bo 500 ke habnai mas bro aba dud rok jawni phol rok jawni bare phanaman ageni scheme pass hon kemen nin rugi kheta mo majak kha doctor ba chikisa khaimani rugi kheno patato TB apato jolai tong কিন্তু main result sopaya kho obo oro dikhaklani tuijo mokja bosok phalang si obo sopaya khone sani যোগাযোগ নাই মে টিভি বিথিলে advance majak den sarkar hoite aja jongbu chima kha Takuk khuk song oro jotto tini bari bodol Tripura mothani adong song jotto jong thansan mari tei tausini rugi Jini Takuk Bolaram ni khuk dei busang khnalai kha bo puila apato taw bithi bu mani tong free TV ru jehetu TV ru ke sarkar hoite jong free manu au jong jotto siu de TV ru ke asa kiri janai krei asa khamnai krei aste hamnai abo haite sik ang kaisa onur phainai tini rugina bo u rugin bisingo kisa sotorko babe chamani nangmani tongmani yo bo tongkhangke niyom babe bo u TV ru ni bithina cha khangke hamai thangan ang asa khayo dadina hamthang babo khakhayo jong asirbat lainai bono jong jotto sir lainai boni bagai bo date dadi hamnani thang boni khung family o jong jalo asok krei tongdetei krei ba jekno asubida abo nuginai jong belai khamu jong kha thei tongo hain bagai jong tini sapalaijak jong hano bono bin bagai sur lainai trimong nar lainai jono moito khailainai date hamnani thang Jini Takuk Bolaram bo getei tang kubang kok salia
बर नुखुङो जों जत नुगो बेलाय ओमहाय प्रब्लेमो खसा रुगि इनखे बोसोर दुखु खस्थ बिरमान मानि दं अरो बोरै बदल संनि अमो कायसा तामसनाय माइरुं खाङैनाय माइरुं फालै देता ना साफा तासथां बा रां पैसा बुकिसा दंना आं खाख्लायो रां पैसा बुकिसा दङ borok yafarnai mairung omo manmani bostarok ke omong kha kaisa thansan mari tei kaisa tamhne bethai thansa जों thansa mari kaisa omo chuba chu kaisa गोबां याफानो जे चुक्तै borok saka sikangbai ani sikang salai khabri rok je chukmani asaken tulai khaborok belai borok kha kaham active brirok no belai kaham hamjakma borok na janogo borok ma haikeno thansa anglaiman bisingtai borok ekota anglaiman bisingtai thansan maritai borok haike jubasu khailemangka tei sudu omo kaisa ya ang je khnamani mote u te gasa parao haino kuthabungo te masa charai bu theijak 7-8 bosor charai borok khanglaiman bisingo no oro bu baglaijak kisa bagjak kha mairung yake tesa bangkhamung omo haita nge oro ayang bipot kisa abon kaisa khaglaiman baglaijak mani hini ang samani ke hai yang bisa coba tunangai tangka hodat kintu yang ke sekarang balik borok meeting kain borok salaijak pun tini asuk jalan supaya mangka belai hambai beri betul sakao tadi TWF ini primary regional tang bon sakao hambai maro te oro manjak phaimanai kini media songnom hambai maro te oro regional ni party telah tokoek jana tang khaika ngoron sakao ang hambai maro te गोबां सालायलिया आसेकेन माथाग्लायसिनाय दिनै बवाग्रा आयलकथों दिन त्रिपुरा माथा आयलकथों दिनै बरक दफा आयलकथों